Mejuah-juah man banta kerina, japa pe kita ringan i bas berngi enda mari silakoken perpulungen jabu-jabunta si ilakoken kita i bas lewat live streaming si ibabai pertuanta Emeritus Bapak Arthur Tarigan, kari sibenaken, janah kari sipedalan kolekteta sada kali. Janah sipuji lebe Tuhan, rende kita bas kitabta emkap Tetap Setia. Mari benaken man pemusikta. Lidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihi-Mu, Yesus yang Maha Tahu, dan menilai hidupku, tak ada yang tersembunyi bagi-Mu. Telah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Berjuang sampai akhirnya, Kau dapati aku tetap setia. Lidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihi-Mu, Yesus, Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku, tak ada yang tersembunyi bagi-Mu. Telah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya, Kau dapati aku tetap setia. Ini. Sekali nari kataken kami mejuah-juah man banta kerina. Jenis uli. Enda pe silakoken PJJ-nta. Kam ngikutisa kerina ari. Tatapndu aku, tapi kam la banci kutatap. Sibenaken PJJ-nta Sibuka Kitab Ende-endenta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 307, siendeken baitna si pemena saja. O Tuhanku, Kam me permakanku. Tuhanku, Kam me permakanku, e maka la kekurangen aku. Kubalbal rata aku babandu, ipesenang-senangndu geluhku. Permakanku si njayang geluhku, malem ateku, senang tuhu. Kelengndu tetap maler man bangku, Kam me Tuhanku, permakanku. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Jahwe Bapa kami si ringan i bas Surga, reh kami ngadap ku lebe-lebendu Tuhan i bas berngi wari enda. Ate kami menaken PJJ kami i bas berngi enda. Kam si ngarak-ngarak perpulungen enda Tuhan, nina pe ilakoken kami secara streaming. Kam si ngajari kemahenndu si mabaken kesimpulan i bas berngi enda. Janah Kam pe si nemani kerina jemat-jemat kami subuk i ja pe ia ringan paksa enda, Tuhan. Gelah tuhu-tuhu arah streaming enda pe datken kami kinirsadan i bas gelar Tuhan saja. Pasu-pasundu kami kerinana, Tuhan, Kam si mereken kesehatan man kami, janah Kam si ngajari kemahenndu pe i bas mereken pedah-pedahndu i bas berngi enda. Enem pemindon kami, pertoton kami ku Kam, Tuhan, reh kami kelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Ope denga sibabai renungenta sendah, sidengkehken sada lagu pujin. Mejuah-juah man banta kerina. Selamat ulang tahun gereja ke-25 tahun GBKP Kalenjar. Endam pasu-pasu Tuhan si mbelin man banta kerina. Senina ras turang, adi kutulihken ku pudi, aku jadi anggota jemaat i jenda i bas tanggal 23 Desember tahun 93, alu maba surat pindah runggun GBKP Palembang nari menjadi anggota perpulungen Kalenjar. Sanga kita kena runggun, tapi perpulungen denga. Jadi gerejata sanga ndai, e maka i samping gereja Simalungun, gereja ndai kitik, tapi jen kita pulung adi ari Minggu segejepna, sebab gereja pas tepi pasar. Mentas kenca beca, mentas kenca sepeda motor, entah pe bemo, maka mena-mena lanai sebab khotbah. E maka irencanaken sanga ndai pindah-pindah kita ku komplek BKT si genduari enda, i je ibangun, maka i je pe ibangun ras kita pindah ka ku je pada tanggal 17 Agustus tahun 95, maka em iban menjadi wari peringatan kejadianna runggun. Aminna pe sedekah enda ngerbit perpulungen. Turang senina i je pe enggo perbete, enggo meriah siakap, enggo kasih bangun rumah pendeta. Tapi kepeken la bage ate Dibata. Maka dungna nina pemerintah, dipakai kami ate kami tanah enda untuk keselamatan di Jakarta. E maka iban BKT banci anakku pindah ku Pondok Kopi. Ku Pondok Kopi pe terjadi kang rusur tantangan, telu kali pindah. Tapi reh rusurna kita pindah, maka teridah itu reh kekehna kita. Pasu-pasu Tuhan makin hebat. Gereja makin lama makin bagus. Geze genduari enda gereja kan bage. Jemaat enggo tambah-tambahna. I jenda aku erlajar senina ras turang. Maka adi i ja kin gelar Tuhan dipuji, maka i je me pasu-pasu Tuhan nyusul. Maka kai si teridah kiniteken iman, khususna i Klender enda bertambah-tambah. Bidang ekonomi si gelgel genduari enggo bertingkat-tingkat. Anak-anak si sekolah enggo jadi, janah genduari tik nari anak-anak si merenda tubuh sanga kita pindah ku gereja enda, mungkin 5 tahun nari enggo padan si pertua bas ingan enda. Enda me sada kemajuan si indah, sada kenangan si indah kal man bangku, dekah-dekah i gereja Klender enda. Tanda setia man gereja Tuhan. Enggo kualoken emeritus untuk masa dinas 20 tahun. Senina ras turang, maju terus. Mari seh kita tetap ersada, maka gereja GBKP Klender reh majuna, reh majuna. Janah generasi maju, gereja enda maju arah generasi muda si enggo tumbuh genduari enda kuidah. Maka tetaplah kita ersada, tetap kitalah i bas persadanta, maka arah enda pe gereja enda reh majuna, reh majuna. Tuhan si masu-masu kita kerina, i ja pe kita tading, i ja pe kita ringan. Selamat ulang tahun, Tuhan Yesus memberkati, dan sebagai teman-temanku selama aku i bas runggun enda, enda me ia piga-piga kalak lanai i je, tapi sungguh hebat perbuatan Tuhan bekerja, maka rencana-rencana Tuhan tetap terjalan terus. Bujur ras mejuah-juah. Amin. Pasu-pasu dage GBKP. Bujur sikataken man Pertua Emeritusta si enggo mereken sitik pedah-pedah man banta i bas berngi enda. Perikop si man bahasenta sendah i bas PJJ-nta, emkap ibuat i bas Kitab Perjanjian Lama, paling si ndekah i bas Kitab Keluaren 15 ayat 11 seh 13. Kitab Keluaren 15 ayat 11 seh 13. Tema si pakeken kita sendah emkapken gegeh Tuhan negu-negu bangsanta. Mari ras-ras kita mbacata i bas pustakanta sekalak-sekalak. Keluaren 15, ayatna si 11 seh 13, bagenda kata Tuhan. O Tuhan, apai kin dibata-dibata si bali ras Kam? Labo lit ise pe bagi Kam badiana. Ise kin si ngasup erbahan tanda kuasa ras perbahanen si mbelin bagi si ibahanNdu? Ipepinter Kam tanNdu si kemuhen, e maka musuh kami itelen doni enda. Erkiteken setia Kam man padanNdu, itaruhken Kam bangsa si enggo ipulahiNdu, alu gegehNdu itegu-teguNdu ia ku tanehNdu si badia. Bage me pengogenta sendah. Pengogenta enda emkap termasuk sada bagian i bas ende-enden Musa. Ende-enden pujin si ilakoken bangsa Israel kenca ia banci pulah i bas taneh Mesir nari, i bas perdalanenna ku taneh Kanaan. Ende-enden enda itulisken kenca bangsa enda lepas ngepari laut, janah nce ia ngepar kerina tentara Mesir si ngayak-ngayak ia tenggelam. Adi ikataken jenda i bas ayat 26 nina, ikataken ayat, Keluaran 14 ayat 26 nina, ikataken Tuhan man Musa nina, "Pepinter tanndu i babo lawit, maka maler mulihken lau, nggedapken kerina bangsa Mesir ras gereta perangna ras si maba gereta e." Arah si enda teridah makana man bangsa Israel uga gegeh ras kuasa Tuhan si nampati bangsa enda i bas naluken kalak Mesir. Janah i bas keriahen ukur bangsa enda, enda me ende-enden ilakoken bangsa enda ipimpin Musa. Jadi adi sinen perdalanen bangsa Israel enda i taneh Mesir nari, enda rusur menjadi gambaren man banta kerina selaku kalak Kristen i belang-belang doni enda. Gambaren uga Dibata nuduhken kuasaNa si mbelin i tengah-tengah bangsa Israel. Uga Dibata teridah man banta kerinana, maka Dibata e tuhu-tuhu lit, janah tuhu-tuhu erkuasa, janah tuhu-tuhu nampati man kalak si tutus nembah Ia. Janah enda kerina icatatken Musa i bas kitab Keluaran enda. Jadi saksi man banta kerina ku tengah-tengah doni enda, banci sibaca, banci sirasaken uga penampat Dibata man bangsa Israel, janah jadi gambaren pe uga penampat Dibata man banta kerina kalak si tek nandangi Ia. Adi sinen uga kehidupen bangsa Israel enda, tangtangna ia ku taneh Mesir, paksa Jusup jadi raja, wakil raja i taneh Mesir, i jem tading bangsa enda selama kira-kira 400 tahun dekahna. Janah ence Jusup mate, piga-piga Firaun ganti berganti janah dungna enggo lupa bangsa enda nandangi Yusup. Lanai tandaina Yusup. Sehingga bangsa Israel si selama enda banci ilindungi oleh Jusup, udah dianggap menjadi bangsa asing di tengah-tengah bangsa Mesir ini. Lalu bangsa Israel ini tidak dihargai lagi dan menjadi budak di tengah-tengah bangsa Mesir. Tapi kuasa Tuhan tetap nemani bangsa enda, maka i taneh Mesir pe bangsa enda itempatken Tuhan i taneh Gosen, gelah bangsa enda tetap banci menjaga kemurnian bangsanya dan menjaga kemurnian kinitekenna erdibata, gelah ula terpengaruh ras dewa-dewa penyembahan si lakoken i taneh Mesir. E maka dungna teringat Tuhan kerna pingko-pingko bangsa enda, maka Tuhan mengaturken segala sesuatunya gelah bangsa enda banci ipedarat i bas perbudaken nari. Tugasken me Musa ras Harun gelah banci maba bangsa enda ku taneh Kanaan, ku taneh perjanjin si enggo ijanjiken Tuhan man Musa, man bangsa enda, taneh Kanaan si enggo ijanjiken Tuhan arah Abraham. Mesera akap Musa maba bangsa enda ku darat taneh Mesir nari. Tempa-tempa Firaun enggo mberat akapna adi pelepas bangsa enda, sebab adi pelawes lanai kari lit budak si man suruh-suruhen. Lanai lit tenaga-tenaga si perluken si banci membangun infrastruktur di Mesir, sehingga bangsa ini tetap ditahan oleh Firaun. Tapi arah kuasa Dibata, uga sieteh ilakoken Tuhan me 10 tulah man Firaun menghukum bangsa Mesir enda, seh maka bangsa Israel enda banci ipulahi i taneh Mesir nari. Si terakhir, emkapken kerna kematen kerina anak sintua i bas bangsa Mesir enda. I jenda sidah uga Tuhan ngelakoken Paskah si pemena. Paskah ilakoken Tuhan nandangi bangsa enda, gelahna bangsa enda la kena kematen i bas anak sintua si ilakoken Tuhan nandangi bangsa Mesir enda. Paskah si pemena enda emkapken isuruh Tuhan motong anak kambing janah darehna icatken i pintun bangunen rumah, binangun rumah. Gelahna malaikat kematen enda la mampir ku rumah-rumah kalak Israel enda. Jadi, sidah i jenda uga dareh domba enda banci menyelamatken janah arah si enda me bangsa enda banci ibebasken Firaun i bas taneh Mesir nari. Beda ras Paskahta si gundari. Adi Paskahta si gundari sikataken emkapken dareh ras daging Tuhan Jesus, mpersada kita, maka kita jadi sikerajangen Tuhan, ersada ras Tuhan. Setiap kita ngelakoken Paskah enda, Paskah untuk mempersatukan diri kita dengan Tuhan. Jadi bage bangsa enda enggo ilepasken i taneh Mesir nari, janah bangsa enda bersukacita, erbanden-den pujin man Tuhan, sebab enggo igejapkenna uga kuasa Tuhan nampati bangsa enda kerina i bas kepulahenna i bas taneh Mesir nari. Adi sinen temata sendah nina gegeh Tuhan negu-negu bangsanta, uga i jenda Tuhan, gegeh Tuhan negu-negu bangsa Israel enda, e maka dung lepas enda lalap Tuhan setia menemani bangsa ini, sehingga seh itaruhkenna ku taneh Kanaan, ku taneh perjanjian, bagi si enggo ijanjikenna, aminna pe melala persoalan-persoalan, masalah-masalah si nihadapi bangsa enda i bas perdalanen enda, tetapi adi sidah i jenda uga setia Tuhan nemani bangsa enda seh ku bas ingan si janjikenNa. Adi sinen i bas ayat 13 nina, "Erkiteken setia kam man padanndu, itaruhken kam bangsa si enggo ipulahindu, alu gegehndu itegu-tegundu ia ku taneh si badia." Jadi jenda ikaitken pe ras hari kemerdekaan ulang tahun RI yang ke-75. I ja kita juga telah dibebaskan dari penjajahan. Adi kita ijajah Belanda selama 350 tahun, nce Jepang ka 3,5 tahun. Selama itulah bangsa kita ini berjuang untuk melepaskan diri dari penjajahan ini. Kita percaya bahwasanya pasti ada kuat kuasa Tuhan yang membuat itu semua bisa terjadi. Karena hak kemerdekaan itu adalah hak segala bangsa. Enda itulisken i bas alinea pertama pembukaan Undang-Undang Dasarta 1945. E maka kita pe sebagai bangsa yang berdaulat mempunyai hak untuk memperoleh kemerdekaan itu. Bali ras bangsa Israel si enggo bebas i bas perbudaken nari. Bali pe ras kita gundari, i bas kita ngelakoken Paskah, maka kita enggo ibebasken i bas kuasa dosa nari alu dareh Tuhan Jesus. Kita itebus sehingga kita mendapatkan kuasa yang ada dari Tuhan itu ke dalam diri pribadi kita, sehingga kita bisa bebas daripada kuasa-kuasa kegelapan itu. I bas kita ngadapi 17 Agustus, hari kemerdekanta si reh enda, memang bagi biasana kita silakoken kerja rani, bage pe ulang tahun gerejanta, sekalian ras ulang tahun kemerdekaan. Tapi bagem kita gundari ngelakokenca i bas suasa pandemi si bagenda rupana memang terasa menyakitkan. Agak sedih kita membayangkan, adi sibayangken tahun-tahun belakangen enda uga riahna kita melakoken acara kerja rani enda, janah meriah siakap, janah melala pe si dat rusur ulihta, ulih kinitekenta man Tuhan, janah banci erguna untuk gerejanta, bage pe gereja GBKP secara umumnya. Tapi mungkin mengharaplah kita man Tuhan, maka aminna pe bagenda situasi, ngarap kita ertoto kita, gelah kai sura-suranta i bas ngelakoken ulang tahun gereja, kerja rani si reh enda banci erdalan alu mehuli. Maka min keriahen i bas ukurta sekalak-sekalak la erkurang. Aminna pe la kita banci pulung jumpa ermeriah ukur, landek-landek kita meriah siakap, sada ras si debanna jumpa, tapi bagenda me situasi gundari i negaranta. Enda mesti sialami dan harus kita lalui dengan segala apa yang ada kita bisa buat, kita lakukanlah. Kita percaya Tuhan akan memberikan mungkin kebahagiaan yang tersembunyi dalam diri kita masing-masing dalam menyikapi situasi si bagenda rupana. Salah satu hal pun mungkin yang saya rasakan sampai saat ini bahwasanya beruntung sekali kita, jemaat-jemaatta di Klender ini, semuanya sampai sekarang ini masih bisa terhindar daripada penyakit corona ini. Ini sebuah kebanggaan buat kita. Walaupun dalam beberapa bulan ini kita mengalami ceda ate, tiga kali kita melakukan ngapul-ngapuli setiap hari Senin. Tapi syukurlah, semuanya meninggalkan kita dengan damai tanpa ada embel-embel penyakit COVID-19 ini yang menyertai kita. Semuanya bisa berjalan dengan normal seperti kematian saudara-saudara kita yang telah meninggalkan kita. Itulah mungkin harapan kita, itulah yang mungkin satu yang bisa kita syukuri kepada Tuhan, bahwa kita percaya Tuhan akan tetap menjaga kita semuanya di dalam menjalankan kehidupan kita, mengikuti kehidupan new normal COVID-19 enda. Kita tidak tahu kapan akhir daripada pandemi ini, walaupun sudah ada titik-titik terang yang kita dapatkan berita dari TV bahwasanya tes vaksin yang ketiga ini sudah mulai dilaksanakan, dan mungkin sekitar bulan Januari, Februari, atau mungkin Desember, vaksin ini mudah-mudahan sudah bisa dipakai dengan benar. Itu yang kita dengar dari berita-berita di TVRI, dan itulah doa kita bersama-sama, sehingga badai ini bisa berlalu dan kita bisa bertatap muka lagi bersama-sama di gereja ini, memuji Tuhan bersama-sama. Karena kerinduan yang ada pada diri kita masing-masing, saya percaya bahwa saya merindukan saudara-saudara semua. Sektor Nasaret, Betlehem, Jerusalem, Efrata, kita saling merindukan satu sama lain. Kam banci tatap ndu aku paksa enda, tapi aku la banci natap kam. Mungkin idahndu bukku pe enggo gedang, la pangkas-pangkas selama COVID enda. Tapi biarlah lenga bo lebih gedang asa buk Tuhan Jesus. Me bage kapndu. Jadi, ya, biarlah. Adi enggo pagi yakin, percaya, pangkas, ya pangkaslah, tukang pangkas. Tapi bage me kita kerina gundari paksana nggeluhken geluhta i bas situasi si bagenda rupana. Marilah sijaga kehidupenta, sijaga anak-anakta, sijaga keluargata. Gelah banci kita menghindari kerina hal-hal yang tidak baik buat kehidupan kita. Ikutilah semua protokol kesehatan. Ikuti anjuran-anjuran pemerintah dengan baik, sehingga kita bisa terhindar daripada pandemi ini. Bangsa ini sudah merdeka selama 75 tahun. Selama ini kita sudah melihat bagaimana pembangunan yang luar biasa dilakukan oleh Presiden kita, Bapak Jokowi. Infrastruktur yang luar biasa terbangun di mana-mana. Jalan tol telah menghubungkan sekian banyak tempat, pelabuhan-pelabuhan udara, pelabuhan laut, semuanya seakan-akan sedang dibangun dengan secepat-cepatnya dan semegah-megahnya. Tapi sayang sekali, karena pandemi ini sekarang menjadi terhambat semua. Sangat disayangkan sekali, kita sudah membayangkan mungkin selama ini pada tahun segini, tahun 2020 ini, saya akan bisa udah melihat bagaimana MRT, LRT, semua bisa berjalan dengan baik di kota Jakarta ini. Kita bisa menikmati seperti negara-negara maju lainnya, selayaknya kota modern di Jakarta ini. Tetapi demikianlah, saat ini semuanya mesti berhenti sementara. Kita percaya di ulang tahun Republik Indonesia yang ke-75 ini, setelah vaksin ini akan nanti kita temukan dan kita bisa bangsa ini bangkit dan maju kembali. Pertumbuhan ekonominya akan menjadi positif kembali, tidak seperti sekarang yang masih negatif. Mungkin nanti bisa positif 5, 6. Siapa tahu Bapak Jokowi masih bisa memimpin negara ini dengan baik. Itulah doa kita bersama-sama. Demikian juga kita mengharapkan agar nanti kerja rani kita dan ulang tahun gereja kita ini bisa berjalan dengan baik. Apa yang bisa selama ini kita support kepada keuangan GBKP secara umumnya, mudah-mudahan tahun ini pun kita bisa melakukannya dengan baik. Walaupun mungkin tidak sebesar tahun-tahun sebelum ini, tapi kita berdoa semoga apa yang kita harapkan, apa yang kita inginkan untuk kemajuan gereja ini dapat berjalan dengan baik. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Jahwe Bapa kami si ringan i bas Surga, bujur Tuhan, enggo idengkehken Kam sebagian firman-Ndu i bas berngi enda. Kam si ngarak-ngarak kami kerinana, Tuhan, Kam si ngarak-ngarak perdalanan gereja-Ndu i tengah-tengah GBKP Klender enda, Tuhan. Bage pe rencana-rencana si enggo ilakoken guna kai si ilakoken kami untuk memperingati ulang tahun gereja enda, bage pe memperingati negara enda, bage pe kerja rani si ilakoken kami, Tuhan. Pasu-pasuNdu kerina usaha si nilakoken kami, Tuhan. Kam si ngarak-ngarak kerina, Kam si mereken gegeh man kami, Tuhan. Kam si mereken dalan man kami, Tuhan. Gelah kerina kai si ilakoken kami tuhu-tuhu sentudu ras peratenNdu saja. Bage pe kata Tuhan si enggo ialoken kami bas berngi enda, jadi nambahi kiniteken kami nandangi Tuhan. Enem toto enda isehken kami, erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Gundari ras kita nehken persembahenta. I bas kita nehken persembahenta, ras kita rende Kitab Ende-endenta 201. Malem ate tuhu-tuhu, biarna leman bandu. Dibata si njadi Todi enda, sasali rusuh kami maka terangndu tergejap. Kalak si telakap bene ban kelengndu e tetap. Mari ras kita ertoto nehken persembahenta ku Dibata. Tuhan Dibata Jahwe Bapa kami si ringan i bas Surga, bujur Tuhan, iucapken kami pengkawalindu kami bas kegeluhen kami tep-tep wari. I bas paksa enda Tuhan, isehken kami sebagin persembahen kami nandangi Kam, Tuhan. Tanda bukti kiniteken kami nandangi Kam. Kerina si lit i bas kami, Tuhan, rehna i bas Kam nari. Janah labo lit gegeh bas kami guna mere man baNdu. Tapi i bas kuasa si lit i bas Kam, Tuhan, igejapken kami bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Kam si masu-masu persembahen kami enda, Tuhan. Persembahen anak-anakNdu kerina i tengah-tengah GBKP Klender enda. Bahan jadi si merim i adep-adepenNdu. Bage pe ertoto kami, Tuhan, kerna rencana gereja kami pudi wari enda, Tuhan. Terutama i bas acara kerja rani kami. Bage pe hari ulang tahun gereja ras hari ulang tahun negara Republik Indonesia enda, Tuhan. Bage pe acara malam pujian si nilakoken i tengah-tengah gerejaNdu enda, Tuhan, aminna pe kerina enda ilakoken kami secara streaming online. La kami banci pulung kerina bagi biasana. Tapi Kam si mereken rasa cinta, rasa bahagia man kami sekalak-sekalak. Aminna pe kami pedauh-pedauh, tapi kerinduan e tetap erbanca erpaguhna kinirsadan kami ras Kam. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna anak kami, Aprila beru Ginting, Tuhan. I ja i bas paksa enda ia masih irawat i rumah sakit. Kam si ngarak-ngarak anak kami enda, Tuhan, pasu-pasuNdu tambar ras tindakan-tindakan si nilakoken ku bas tubuhna, Tuhan. Kam si masu-masu dokter ras perawat-perawat si ngerawat ia kerina, Tuhan, si banci jadi saluran berkat bas Kam nari nandangi anak kami enda, Tuhan. Gelah banci ia madani bas penakitna nari. Bage pe ertoto kami kerna pendeta kami, Pendeta Miasi Meliala, Tuhan. La terliget man baNdu, Tuhan, kai-kai si alamina paksa enda i tengah-tengah kekoten tubuhna, Tuhan. Kam si ngarak-ngarak ia, Tuhan. Kam pe si mereken gegeh man keluarga kerinana si ngadep-ngadep pandita kami enda, Tuhan. Pasu-pasuNdu kerina tambar tindakan si nilakoken man bana. Jadiken kerina dokter ras perawat si saluran berkat, bas Kam nari man kekelengen kami enda, Tuhan. Bage pe rasa riah ukur kami, Tuhan, i bas kami ngalo-ngalo kerehen anggota kami ku tengah-tengah jabu naras, Bapa Yada Barus, Tuhan. Bujur, Tuhan, i bas pengarak-ngarakNdu, maka anak kami Gloria Salsalina beru Barus enggo banci pulung ras kami i tengah-tengah doni enda. Kam si mereken kesehaten man anak kami enda, Tuhan. Kam si mereken kesehaten pe man nande, Tuhan. Gelah tuhu-tuhu lampas kerina banci normal kembali seperti biasa, Tuhan. Arak-arakNdu kesehatenna, arak-arakNdu kesehaten sada jabu. Kam si mereken berkat-berkat yang lebih melimpah lagi ku tengah-tengah keluarga naras Bapa Yada Barus. Ertoto kami, Tuhan, man kerina kami pe si pulung paksa enda i tengah-tengah gerejaNdu enda, Tuhan. La terligen man baNdu kai enggo silakoken kami, Tuhan, i bas kami ngarak-ngarak PJJ i bas berngi enda, Tuhan. Kerina kami si pulung paksa enda, Tuhan. Iserahken kami kegeluhen kami ku bas tanNdu. Kam si mereken tunduh si ntabeh man kami berngi enda, Tuhan. Janah medak ka kami pagi alu sehat i bas pengarak-ngarak. Kam si ngarak-ngarak pe kerina PJJ-PJJ kami si empat sektor, Tuhan, si gundari paksana ngikuti acara streaming online enda, Tuhan. Mungkin ikut ras anak-anak pe kerina, Tuhan, sada jabu. Bereken berkat-berkat si simpar bas Kam nari ku tengah-tengah jabu-jabu. Arak-arakNdu kami kerina, Tuhan. Jemaat-jemaatNdu i tengah-tengah perpulungen GBKP. Bahan kami tetap setia ernalem man baNdu saja. Enda pertoton kami bas berngi enda, Tuhan, reh kami ku Kam, erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Gundari, simputi ka, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 329. 329. Yesus penampatku, Ia penalemenku. Tuhan Yesus penampatku, Ia penalemenku. Kuikutken me dalanndu, Kam me kegeluhenku. Teneng tetap ateku, mabuk itekenku. Lanai lit kebiarenku, Kam Tuhanku menangku. Sidungi PJJ-nta i bas berngi enda, alu ras-ras kita melasken pertoton Tuhan bagi si niajari Tuhan man banta kerina, ninta dage ras-ras. Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kami. Ola min kami babai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas idur si la nari, sebab Kamlah si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, tindakan. Amin. Kita enggo dung sidengkehken momo i bas diakenta nari. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina, perpulungen jabu-jabunta enggo erdalin alu mehuli. Janah i jenda lit penekanen-penekanen momo bas punta nari, emkap momo man banta si pemena, emkap PJJ secara gabungen i bas minggu si reh, Rabu tanggal 19 Agustus 2020, erkiteken situasi pandemi COVID-19 tetap denga silakoken cara live streaming ibenaken jam 20 WIB. Si peduaken, ibadah keluarga tetap berngi silakoken i rumahta masing-masing, bahan bagi biasana enggo kari ibagiken i bas grupta masing-masing, janah tetap sibaba i bas doa syafaatta, topik-topik si enggo lit i bas grup WA-nta, i bas grup WA-nta masing-masing, janah sitambahken kari kerna anakta, Aprilla Beru Ginting, si sangana opname i Rumah Sakit Persahabatan. Sebage pe Pendeta Emeritusta, emkap Pendeta si opname i bas RSPAD. Malam pujin si ilakoken i bas wari Minggu tanggal 16 Agustus 2020. Bage pe kebaktin hari ulang tahun gereja, ras hari ulang tahun Republik Indonesia ras kerja rani si ilakoken i bas wari Senen tanggal 17 Agustus 2020. Si peteluken, bas tep-tep erpagi-pagi lit sapan teduh si enggo isikapken BPMK Klasis Jakarta Kalimantan, banci sibuka linkna i bas grup PJJ-nta, bage pe bas kategorial. Si peempatken, PA Mamre si ilakoken tep-tep wari Sabtu, naken jam 20 WIB, menggunaken aplikasi Zoom. Si pelimaken, wari Minggu tanggal 16 Agustus 2020, baktin Minggu masih tetap dilakukan secara live streaming, naken jam 9 WIB, janah ilakoken sada kali kolekte. Si peenemken, baktin KKR tetap ilakoken secara live bas wari Minggu, naken jam 8 WIB, man banta orang tua si iahken anakta kerina. Si pepituken, bas wari Minggu tanggal 16 Agustus, gerejanta silakoken malam pujin, benaken jam 19.30 seh jam 21 WIB. Bas malam pujin enda lit piga-piga acara, antara lain pujin i bas tep-tep sektor dua lagu. Sada lagu i bas jemaat nari iarapken solo. Enda mengingatken pepulungen si hadir i gereja gelah ola nteremsa. Sada lagu arah serayan sektor. Sabancina judul lagu ras si rende ilaporken wari enda, wari Rabu, tanggal 12 Agustus 2020. Janah lit ka kuis. I je pe banci sisehken ulih kerja raninta alu pengakun si enggo kari isikapken penanggung jawab si ncatatca tep-tep sektor, e me sektor Betlehem, Nande Alpin ras Diaken TT. Janah sektor Nasaret, penanggung jawabna emkap Nande Alponso ras Diaken HG. Sektor Efrata, Diaken Nande Refa ras Diaken JG. Sektor Jerusalem, Nande Rio ras Diaken CG. Sebagai MC, emkap pertuanta Bapa Nita Tarigan. Janah renungen ibabai Pendeta Andreas Brahmana. Ilakoken kerina secara live streaming. si pewaluhken. Bas wari Senen tanggal 17 Agustus 2020, ilakoken kebaktin hari ulang tahun gerejanta si pe-25-ken, hari ulang tahun Republik Indonesia si pe-75-ken, janah bage pe ras kerja rani benaken jam 9 WIB ingan i gerejanta, janah silakoken secara perwakilen alu tetap ngikuti protokol kesehatan, janah enda kari enggo iaturken runggun, janah si hadir e me khotbah, emkap Pendeta Andreas Brahmana, ras kerina pertua diaken, janah si ertugas ibadah, i bas ibadah enda emkap song leader ras tim IT, janah sada kalak i bas mewakili BP sektor, janah sada kalak ka i bas mewakili BP kategorial. Nah, PJ-na emkap si ncatat ulih kerja rani, em si hadir pagi i bas gereja. Janah kerna pakean emkap pertua diaken si dilaki, jas ras beka buluh. Janah si diberu, erkebaya ras ruis nipes. Si ertugas asa bancina erjas atau erbatik, tambah ka pe ertanda-tanda. Perwakilen sada kalak, asa bancina erjas ka janah ertanda-tanda. Janah si diberu erkebaya ras ruis nipes. Enda si perwakilenna bagi iundang ku gereja. Janah ilakoken kerina enda secara live streaming, tah pe Zoom. Si pesiwahken. Salah satu tugas gereja sebagai lembaga sosial masa pandemi COVID-19 adalah memutuskan mata rantai penyebaran virus corona. Untuk itu ditetapkan sebagai gugus depan COVID di GBKP Klender adalah BP PJJ sektor dan Serayan sektor sebagai garda terdepan, maka diharapkan cepat tanggap dan memberikan informasi yang jujur dan benar kepada runggun. Si pesepuluhken, Sabtu tanggal 15 Agustus 2020, mulai jam 9 ilakoken pembenahan peralatan tim IT dan latihan pujin Serayan. Hari Sabtu. Janah jam benaken jam 15 WIB mulai sambil mendekor gereja. Janah jam 3 mulai je dekor gereja sekalian. Si pesepuluh sadaken. Minggu tanggal 16 Agustus 2020, mulai jam 13 WIB, CR di gereja. Reh pagi kita si ilen kerina sanga JR. Si pesepuluh duaken, setoran untuk gereja kerja rani jemaat PJ yang sudah ditetapkan. Atas PJ sektor bendahara, emkap bendahara runggun. Janah si pesepuluh teluken, man banta si ateta nehken pengataken bujur ras perpuluhen, banci sisehken man serayanta, emkap sektor atau langsung man bendahara runggun, emkap diaken nande Kristian Ginting. Si barenda momo bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Selamat malam.